Mông anai, Jrai New Free, bơni abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp jing mơnit anai kơmơi tơm biă mơnit mông, jing hrơi anai lĕ hrơi tơjuh, kơ mơđung brơi kơ ană ƀuôn sang. Anŭn tơlơi anai lĕ tơlơi pơhing anai kơmơi mơđung tơm hrơi dua hrơi laih. Sĭt wơ̆t đĭ yua mơ̆ng tơlơi hơdip ră anai lĕ lu tơlơi gun đăk mĕt wa ah, kâo khăp pap abih bang tơ ih sem lăng. Đa tơña, đa bình luận yua hơget lĕ ƀu hmâo đĭ Facebook, ƀu hmâo ngă YouTube lu đôč. Anŭn tơlơi anai lĕ yua dah mơi kiăng lĕ thâo brơi ană ƀuôn sang ta, tŏ mơ̆ng anai pơ anăp, kơmơi ƀuăn, laih dơ̆ng mơi či ngă pơdah đĭ, mơđung đĭ lu asăp kơ tơlơi pơhing. Tui kơmơi hmâo mă hrơi anai lĕ anŭn biă mă ñu mơguah anai mơi pơdah. Jing mlam tơm brơi, mlam hrơi năm. Jing hmâo tơlơi truh pơ anih Mi dih, hmâo pul sat ƀai, ngă sat khua Mi tổng thống Donald Trump. Anŭn ta ƀuh yua hơget arăng hil pơmă kơ khua Mi anai. Mơ̆ng anŭn ta ƀuh anŭn riêng tơlơi tổng thống Donald Trump anŭn tơm đơi tổng thống lĕ, tổng thống anai tăm yơh arăng hil pơmă. Yua hơget ñu pơkah djuai mơnuih. Laih dơ̆ng ñu mă bruă kiăng kual, kiăng thâo khăp kơ lŏn čar kơ ñu pô. Anŭn arăng hil pơmă. Yua dah mơ̆ng hlơi hil mơ̆ng tơpul tơ ñu pô, laih dơ̆ng tơm ñu yua phe phái tơ ñu anŭn, laih dơ̆ng ƀing gah đảng đa Dân chủ đảng arăng pô kơ bruă ñu ngă wơ̆t cộng sản, hơnai lĕ ñu kiăng djăp tăp pih tăm yơh. Anŭn arăng kiăng pơnah kơ ñu, arăng pơnah kơ ñu hlâo ƀuh arăng pơgang arăng hmâo mă laih pô anŭn. Anŭn ta ƀuh hơdră tổng thống Trump ƀu djơ̆ ñu mă bruă riêng kơ lŏn čar kơ ñu pô ôh, mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah ñu dŏ kơjăp anŭn ngă nanao. Laih lŏn čar ƀơi ngă sat. Lŏn čar ƀơi tơjuă ană mơnuih, lŏn čar anŭn ñu kiă kriê, lŏn čar ñu či pơkra brơi. Ƀơi. Anŭn tơ ih ƀuh rup ƀơi tlôn anai hiư̆m pă mơi mơđung, tơlơi rup anai. Arăng rŭng arăng mă ƀing kiă kriê wai lăng khua anai hiư̆m pă. Ta ƀuh. Arăng pơnah ñu mơ̆ng tah. Anŭn tơglăk tơ arăng điều tra hơnai lĕ tơm tơpul ƀing mơnuih mŭt mơ̆ng anŭn ƀu hŏ kơ họp, yua kơ họp anai lĕ. Thâo tui mŭt tơma. Anai pơnah khua Mi anai. Laih dơ̆ng, lu mơnuih tơña, pơ anai yua hơget ta hil tổng thống Mi anai lĕ yua dah hiư̆m ƀơi. Pơ čar Mi kơ pui ƀơ̆ng čar Mi hăng tơlơi phiăn kơ, kiă kriê lŏn čar kơ hiam anai lĕ. Samơ̆ yua hơget ta hil kơ ñu. Yua dah abih bang čar Mi yơh. Tar ƀar mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi prăk kăk, laih dơ̆ng tơlơi tui, tơlơi pơhiăp hmâo prŏng arăng hmư̆, laih ƀơi čar Mi phŭn. Pơ mơ̆ng anŭn kơ anih tĭng nong Đông Nam Á anai ta ƀuh. Yua hơget ta hil. Hil kơ nước Mi lĕ, yua dah mă jia lu, Yuan pia đóng thuế. Anŭn anai abih bang dram gơnam wơ̆t xăng dầu, wơ̆t tơlơi prăk kăk, wơ̆t sĭ hàng hóa anai dih. Kơ čar Mi sang tơlơi khai thuế abih bang. Laih prăk kơ prăk čar mơ̆ng čar Mi, mơ̆ kơ tơlơi đĭ. Anai yơh. Yua tơ anŭn, hơdră, tui hăng đảng Cộng sản Việt Nam hơnai lĕ ñu ƀu thâo nao ngă pơmă, ñu hil pơmă. Thậm chí nao blah Iran. Tui kơ mơi mă thông tin anŭn mơi mă ka ƀu hmâo kiểm chứng ôh. Anŭn tơdah mơi hmâo mă pơkơdih pô kiểm chứng chính xác lĕ mơi mơđung brơi ană ƀuôn sang thâo. Ñu anai djru mơ̆ kơ čar Iran. Ñu pia anai ƀơ̆t Mi anai, pia tơlơi mì tôm anai, pia sông ao čut anai, laih dơ̆ng tơlơi dram gơnam ƀu hŏ djru ling han. Mơ̆ng anŭn ka ƀu lĕ ôh wơ̆t mơnuih Việt Nam mơ̆. Anai djru brơi Iran, Mi blah anai. Anŭn hơnai ƀing čar Mi, FBI Mi hơnai ñu tui duah lŏn čar ƀơi djru kơ čar Iran, lŏn čar anŭn lĕ ñu čŭp čưh. Tơlơi sĭ mlĕ, laih dơ̆ng tơlơi ngoại giao. Anŭn yơh. Pơ kơ tơlơi blah anai ƀuh lu mơnuih đa arăng bình luận yua trái chiều, thông tin đa một chiều đôč. Ñu ƀu hmâo lăng thông tin đa chiều, anŭn lăng thông tin một chiều, thông tin sơgah ñu lăng hiư̆m pă. Iran djơ̆ ñu lĕ. Mi nao blah mơ̆ čar Iran soh yơh, xâm lược. Can thiệp chuyện nội bộ. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh čar Iran anŭn tơm pluh thŭn anai laih. Mơdjai kơ ƀing mơnuih pôl đaŏ. Mơdjai kơ ană ƀuôn sang kơ tơlơi gưt kơ tơlơi ñu. Ih ƀuh. Pơ či ƀai. Ñu hợp tác thương mại hiư̆m pă, tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận, abih bang mơsĕ ƀu hmâo phai rai cộng sản anŭn mơ̆n. Anŭn hơnai ruai ñu kiăng hĭ mă bruă tơlơi blah lĕ čar Iran anai, lĕ ñu kiăng weh anŭn. Mơ̆ng anŭn lĕ kơ anih tring Đông Nam Á, mrô sa kơ đảng Cộng sản Trung Quốc kơ Việt Nam. Pơ Việt Nam, Hlơi ñu kiăng păng anai, Việt Nam Mi ñu păng Mi mơ̆n ñu kiăng păng anai. Pơ păng Mi lĕ ñu ƀu thực hiện kơ bruă Mi ñu hmâo. Tai trong tai ngoài mŭt tơma hăng Trung Quốc, lĕ mŭt tơma hăng čar Nga, lĕ mŭt tơma hăng čar Cuba, lĕ mŭt tơma hăng čar Iran, tŭm kơ đảng cộng sản anŭn. Yua tơ anŭn anai kơ abih bang bruă hơdră tơlăng mơ̆ng anai pơ anăp. Tui mơi dŏ sem lăng chiến lược anai lĕ. Mi ƀu hmâo lui kơ ñu ôh. Nước Việt Nam ƀu djơ̆ phrâo anai ôh kơ tơlơi ñu vi phạm kơ bộ luật nhân quyền. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ñu chà đạp những người theo tôn giáo. Mơ̆ng hlâo tơlơi. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo tôn giáo ôh. Đối với Đảng Việt Nam ñu hmâo tơlơi thực thi kơ bộ luật nhân quyền ôh. Ñu kiăng arăng đôč thực thi pơ kơ ñu. Samơ̆ ñu ƀu thực thi kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô. Iran ta thâo mơ̆ Iran yua hiư̆m pă rơblah. Čar Venezuela hiư̆m pă arăng dưi mă khua. Djơ̆ mơ̆ Mi tŏ mơ̆ng čar trŭn nao mă. Hmâo gián điệp ană ƀôn sang arăng dưm ană ƀôn sang ñu khai laih, ƀâo laih. Brơi nao mă khua anai hơdip hiam. Tơjuă ană ƀôn sang ƀơ̆ng prăk. Prai kơ mơnuih. Hiam klă. Dêh ană ƀôn sang. Yua anŭn yơh ta ƀuh anai lĕ. Mơ̆ng thế giới anai tŭm kơ đảng cộng sản ñu hil pơmă kơ tổng thống Donald Trump chỉ trích kơ đảng cộng sản. Ñu chỉ trích kơ đảng cộng hòa. Ñu ƀu brơi đĭ kơ tlưn ôh. Ñu kiăng hiư̆m pă, tui hluai ñu kiăng ngă yơh. Ñu nao mơ̆ tơlơi kinh tế lăm ñu. Kinh tế hiư̆m pă, kinh tế ñu dân để abih bang bruă brơi Mi tơ ngă hlŭn ñu nanao yơh. Luật pháp là luật pháp trên giấy tờ đôč. Samơ̆ luật pháp mơ̆ng thực thi kơ luật nhân quyền ƀu hmâo ôh. Yua tơ anŭn, tơlơi mơ̆ng đŭng hăng tơlơi yơh lĕ abih bang ayŏng adơi plơi pla. Brơi thâo, tơlơi rŭng mơ̆ng anai pơ anăp, ih ƀuh yơh. Ih srăng ƀuh kơ Yuan anai, hlơi ñu păng. Ih srăng thâo kơ Yuan arăng blah mơ̆ ñu. Hlơi ayŏng Mi blah. Rơnŭk đưm dih. Hlơi ayŏng blah, ană ƀôn sang ñu mơ̆ ayŏng blah. Yuan Bắc, Yuan Nam, Yuan Hà Nội anŭn, Yuan Bắc Kỳ anŭn. Phrâo anai đôč ñu mŭt tơm pit ñu lĕ, đưm đă ră hlâo dih. Ñu dua miền jing, miền Bắc, miền Nam. Miền Bắc, miền Nam, ih thâo ƀing dân Bắc anŭn lĕ, rin kơnăp mă, pơčeh ñu lĕ, pơčeh mơ̆ng Trung Quốc. Ñu iâu người Kinh, Bắc Kinh. Yuan Nam Bắc Kinh, Bắc Kinh là Bắc Kinh thành phố. Pơ Yuan Bắc Kinh là Bắc Kinh Trung Quốc, là Trung Quốc ñu iâu thôn quê ñu anŭn. Ƀing anŭn tăm yơh. Anŭn ñu hmâo dua djuai ania. Yuan Bắc, Yuan Nam ñu sa đôč mơ̆ tơbiă Trung Quốc sel ñu. Laih dơ̆ng ñu truh ñu hmâo yơh, hmâo tơlơi mơnuih thành phố, mơnuih thôn quê. Ñu anŭn hơnai ñu ƀu pơrnôm ôh. Yuan Bắc, Yuan Nam hơnai. Hlơi iâu Mi nao blah. Yuan Nam iâu Mi nao blah. Pơblah. Yuan tơ ñu. Yua mơsĕ kơ anŭn tơlơi abih bang ta kơsem lăng ră anai, tơlơi rŭng răng lŏn ala. Yua kơ biă mơ̆ng ană ƀôn sang kơsem đôč yơh. Ñu hơdip mơ̆ng hiam ană ƀôn sang lŏn ala čơrai đôč. Tui hơnai ƀuh, čar Cuba, phưi lĕ mơ̆ đảng cộng sản Việt Nam, tui Mi lĕ mơ̆. Laih dơ̆ng čar Venezuela, mơ̆ng anai pơ anăp tui Mi lĕ mơ̆. Anŭn kiăng mơ̆ anai dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, ta dơ̆ng ƀuh hơnai glăk tui rŭng hơnai ka ƀu tơlơi mơkra tơlơi mơdưm đơr ôh. Kơ lŏn čar Iran anai. Pơ ñu plih đang pơ gah tring anih Đông Nam Á anai hiư̆m pă ta ƀuh. Việt Nam với Trung Quốc hơnai. Ñu čơrai lu yơh. Anŭn mơ̆ng anai bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, jing tlam anai jing tơjuh, mơ̆ng đŭng hăng tơlơi jĭt lĕ, abih bang ayŏng adơi plơi pla ta sem dăng, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, mơ̆ng dah đĭ kơ grăp hrơi mông. Bơni ta ƀă lŏn ala.